Aram Vihar, Raj Vihar, Pawan Vihar, Moti Vihar, bek Viharani milinei dayok dayika ebong bhante milinei mili goda rally gocchon, rally gotton. Ebong ki bekkan rally guri purede ui Anando Viharot jeinei je bekkun bhantegun dayokkun jeinei je sidu onusthan guribak guri, thik guri tara iye gotton aide. Te aro di ei Boisakh Purnima bo hubei guruttopurno. Olode ui bidejot Thailandot ba Vietnamot tara sidu olode sapta diye goron. Ek sapta agettun duri duri tara sei dhormiyo onusthan goron. Ama sidu olode purnima bo ja pari amiyo samortho jiddur age amiyo guri jai de. Te ecche olode ei Boisakh Purnimar upolokke gurinei guri Ponchosil donei, Buddhore Buddho pujo dinei, ebong Buddho Bimba Songho dan, nana bido dan dinei di, punyo hamiye punyoani geti gonor uddije dan gojjo. Aro somoy pinibe tumi bhantegunottun dhormo hoda sunno, ui Mahabodhi bhante bo tomare sei suru hoite Buddho ei manob kulot hene ecche sei bisoy ninei tomare hub dole guri hoi di. Te tumi seni monot ragebatte chesta guriba. Te sittu hodo gele mane onek lamba ei Buddhor jonmo hoite mrittu porjonto, tar porinirban jana porjonto hoi hoi udoni mane hoi hure no ecche aide. Te ami hode sittun somoy ano hom. Te tomare sittun hiju hiju hoi di, hoi dinei diye sini tumi buji loba. Hoito sini tun hiju hiju judi mon dinei suno de oi, otte buji pariba. Te mui lamba gurinei hoito no jangor. 11ta 5 iye, oi 5 minute tumi oi thum guri. Te olode oi je Bhogoban Buddho ei parami 10, parami 10, upoparami 10, paramatto parami iyen puron gocche. Ei Bicchonto Raja dhormot tar ses, mane siyot dano parami, 10 parami puron guri puriye. Ei siyot 10 parami puron guri purinei puri, ei morona poredi sorgot jeye, ei sorgottun Buddho utponno obar somoy bo enei debota Brahma bekkune egottor onei oi, sei deboputro Bodhisotto idu jeinei jei prarthona gojjon udi, ikkine Buddho manob kulot Buddho utponno obar somoy iye bondhu to ikkine manob kulot jeinei jonmo grohon gulo ja, sidu Buddho tola gulo ja, sokol prani hito suk mongolotte sei prarthona gojjon udi, siyen tomare hoi di. Ei se gurinei Buddho debogonor prarthona onujayi kal tin, kal somoy sene sei, upojukto somoy pene pei, teyo sei manob kulot jonmo grohon gojje giye aide. Te olode oi je jonmo grohon guribar jodi Rani Mahamaya ei ek somoy ei Asari Purnimar somoyor moddhe sei Sakko bongsot mane Kopilabostu sidu ekkan tara ekkan utsob goron. Asari utsob nahi ekkan iya utsob onusthan goron, bibhinno hela dula ba protijogita bibhinno dokke onusthan goron. Ei sedokke onusthanor moddhe ei purnimar agedi sei Mahamaya hi sil doni sil, otto sil pali iye odhisthan gurinei guri otto sil iya gocche, odhisthan gocche aide. Ei suguredi guri ek somoy purnimar somoyor moddhe Asari Purnimar dole gadi guda iya nuo habor subor uri pini ek somoy iya gurinei guri redot kumot purinei guri sogone dekkede hi ei sari lokopal debota ene tare halo iya attanot jiyonot gunjar se hattan sutto puri ninei Himalaya porbodo sidu nejeyon tare. Ei Himalaya porbodo sidu nejede hei gom sugondi sondon ba bibhinno gom tumbaj tumbaj jinissoi. Ei sidu tare gade dinedi debogone, gade ne gade habor subor gom dine iya dinedi seba susrusa gurinei guri oi ekkan ruppo porbodo idu ekkan gorot tare mane aro se sidu mane nejeyon sidu tare thoyon noi mane pore thoyon iya poreyon do yai gumot. Ei sidu nenei takke takke sidu ragiyon do ruppo porbodo idu oi duro sidu arokkan agede bili hi Sonno porbot. Ei se Sonno porbodor moddhe bodhisotto hi dup et onei oi sidu sotte sotte enei ei se rupo porbodor bidire sungi ekko hi ta sordano moddhe dup poddobo aninei ani sei Rani Mahamaya hi tara podokkin gurinei gurinei guri tin bak gurinei guri tar dokkin guri iya dokkin dagodi ta ma pedo bidire summi di aide, sei Mahamayar pedo bidire sumine sumi ei situn debo ei sorgottun enei ei sumurinei Mahamayar gorbot mane Siddhartho ei manob kulot jonmo obar jodi sigurinei ma pedo idu jonmo oye giye aide. Ei sigurinei tar 10 mas 10 din thanar porendi jokkene oi ta mar ei Kopilabostuttun debodo iya mane tar babo barit jebatte hub agoj oye, rajare honi hoi, Ei sidu jebatte raja onumoti dinedi, sonyo samonto sutto bek jukkol gurinei guri babo barit padei di. Ei jade jade naki oi je ei tar babo rajyot ar indi Kopilabostu rajyot moddhe guri echolor moddhe Lumbinir, ei se Lumbinir moddhe naki dol salbonor moddhe gajot phol mul ba bibhinno dokke ekkore dekte dol guri putton, dekte dol lager, bol piye lager. Ei sidu naki Lumbini rani tattun ekka lami batte siyeni beresi batte ekka mone hor, ei sidu lameyon do, lamine lame berade berade ekko gajo delat dhurinei goi, sal gajo delat dhurinei goi, ranittun hi mane pet piye utte, mane prossob bedona utte de ai. Ei sidu tar sohoj iyaguni habor iya ghor banene bane, ei sidu tare prossob mane Siddhartho sidu jonmo oye Lumbini, salbono sidu. Ei sidu jonmo onei oi lamba hoda badi badi guri ekka ekka guri habi habi hoi hoi nejangor mui bej no hongor. Te olode ei sidu jonmo onei oi hi hoide ei jonmo oi muttuni te hoda hoi pacche, hoda hoi parinei pari ei sat put bariye de siyo sotte hi goda sero pada dokkin uttor dokkin purbo poschim goda sini sei tattun hiyo jon dangor no dege, tattun uguredi sekke mane salam guribar ba tar uguredi hiyo jon sedokke dangor nei. Ei sitte hoyede te hi, "আমি জ্যেষ্ঠ, আমি শ্রেষ্ঠ, এটাই আমার অন্তিম জন্ম।" Mane tar teyo sreshto, teyo dangor, tar ibe olode sej jonmo, ei sigun ekkan hoda hoye. Ei sigun jokkene jonmo oye, jonmo onar poredi aro sei babo hudum ar ei soro hudum milinei aro hubida utte piri ecchon, Siddhartho jonmo onei oi. Ei sidu dangor dingor oi ai, ei Asari Purnimar moddhe aro hi jokkene oi agor Buddho guno naki jegunor mane lokkho bojor ayu elo, sei Buddho guno ayu somoyor moddhe tara sari nimitto dorson gurinei tarayo ekoi dokke gurinei guri tara griho tyag gocchon. Ei sari nimitto tara olakke elode 100 bojor por por naki ekbar nogor bhromonot jan, ekbar guri oi je mora manuj sonnasi jekke goi, 100 bojor pore ekbar gele mane sekke ekbar degegoi, aro 100 bojor pore gele aro ekbar degegoi, ei serbar ser nimitto dinei sekke tara hi griho tyag gocchon. Hintu abar Gautam Buddho olode tar ayu hom 100 bojor tole. Sitte bili tar ek mas por por se nogor bhromonot jeinei serbar jeinei seran jinis, seran nimitto deginei geli se griho tyag guribar tar monosko oyede hi, ei songsarot tole ekdin buro poribo, roge dhuribo, bediye dhuribo, mora poribo. Ei jeni deginei degi tattun onitto gyan udoy oye. Buro manuccho dekkede, hoho no paide te buro manuj buro oi pore, sam side side oi, rog bediye dhore, sondohottun pijo gurinei sini bekkani hoi, janine jani hobor penebe. O, tattun sombek utponno oyede. Ekdin to moro idikke guribo. Mor mok age, mokko buro obo, po age, poboyo buro obo, ma baba tara buro obo, muri jebakkoi. Eki obosta guribo. Ei se bhante bore deginei guri, sonnasi bore deginei guri, tattun onitto gyan utponno onei oi, sei bhante bo dokke sonnasi obar tar hi monot hamona iya oye. Ei sigunei mane duk mukti, dukko mukti pottan togibatte, sonnasi obatte tar monor basona jakke. Ei sittun nogor bhromottun pirine piri, pitte pitte tar naki ekko ei Gopa Debir ekko putro sontan mane jonmo oye. Raja se songbattan penei ta bobore hijicche guri dut padene pade ta bobore songbattan padeye. Bile ei Kumar tor ekko mane putro sontan lab oye se gurinei hoboran padene pade Siddhartho olode hi mane Rahu giraj gocche. Mane maya bondhon tar idu giraj gocche gi. Ei sin honi hoi tar sei dutto rajare eni hoyegi mane Rahu giraj gocche. Ei sittun duri nam sojone tare Rahul. Mane ecchettun duri mona dino nam olode Rahul, mane Suddhodon raja thoi jodi ai de. Ei sigun Rahul jonmo odi oi sinding redot eni ei sinde gorette Rahu ei jonmo oye, mane ittun mane ikkine mottun jana ikke no gele goi, hoide maya bondhonot purinei jei no paribo, se sinte gurinei guri ei sidinne redot gum jeye, gum jeinei jei baddo jontro bajiye, najiye, gaan giye, sigun do nitto tare anondo upobhog guribatte siyeni sob somoi age. Ei siyeni bajene baje degonde Kumare suni seni upobhog gotte gotte gum jeye, gum jeinei jei nortogiune sande, ar jatte ami iyeni guri, tei gum jeye, ami no guribo, amiyo gum jeye. Je jiyot pare, je jiyot bocche, je jiyot gum jeyon. Rechchuma agoni oi, Siddhartho jokhon ghumottun jakki, rechchuma baj jagine jagi saide beyal obosta. Idikke bili je jiyot pare, je jiyot bocche, te jiyot ghumot pojje, hono hini guri ghum jak, hono ta thengani indi, ta madabo indi, ta madabo indi, ta thengani indi, idikke bibhinno dokke ghum jadon, gur haradon, muodi letto peladon, ba nagodi nak dagodon, ba habor ulle jatte hidu, bibhinno dokke guri ghum jadon, ekko tattun iya sojana dokke mone olo. Ei singurine mone oni oi, jeredi te griho tiyog guribatte sei mono iyan utte, jor poredi oi Sondogore dagine dagibatte gora dubula. Ecche mui redot songsar tiyog guriboi. Ei singurine guri ta pobore ekka guri sebatte je dorottun sene sei. Ayure dele male hoito durire sele hoito jagile male ekke ar dibar hono sujug hono obo, durottun se jai jeye. Ei sidu sene je jade jade ada bodon nahi Maharaja lagot peye, Maharaja lagot penei bei Siddharthore hotte, "Ei Siddhartho, hoide tor ek sapta poredi Saptarotno mane ei Chakraborti raja dhon utponno obo ek sapta poredi. Chakraborti pittimir moddhe raja bo, Chakraborti raja. Jibe mane ei Chakraborti raja oi Konok Puni hoide dabo Chakraborti raja obo, nogode songsarot tele ei somajje ole Buddho obo." Ei sigun ek sapta poredi naki tar Chakraborti rajar sompod utponno obar sidokke elo. Ei se mare hollidi tor hi hotte songsar tiyog gorana gele ikke duk pebegoi. Bibhinno duk jala jontrona moddhe pebegoi. Idu tele hi rajar suk, hono hana pine, uron pino, hono hissu obab nei, no de duk pebegoi, duk pebegoi sidokke hor. Te ui Siddhartho hotte, eto ode ei dukkani degine degi mui songsar rajyo tiyog gurinei guri jangor loi. Ei bada te mui mor uddesshoi sofol obo sigun mane ta bada no manine je jeyegoi. Oi je ekkene benne porani oi noi nirani lummegoi sekkene sulan. Sondogore bidai dinei Sondogore ta raj pojakkani dinei di tui jagoi. Mui ode sonnasi omboi ei gurinei sulan jokke habini happi udissan gocche de. Sotti sotti mui jodi Buddho oi parong oi, ei sulan toledi no dinei, toledi madi no gurinei ujon di gurukko. Ei sigurinei sekke debogone te siyeni sulan nejei nejei oi sorgor moddhe hi lamoni jadi baniyon guri age. Te olode ei siyot songsar tiyog gurinei jokke Sondogore firi Sondogore gorabo ette ette gorabo yo soge mojje Sondoge lage firi jeye. Ta ma bore mane sei sombattan degedi ta pobo Siddhartho griho tiyog guri jeyegoi, songsar somajje oyegoi. Ei sigurinei jare jare gutte gutte berade berade jokkene ek sapta poredi oi ei Bimbisar raja sidu tumi bhikkhe hotte hotte manuccho degele ba dekte sundor, sehara tehara bekkani dekte onyo rokom manuccho. Manucchunottun sobot pojje, jokkene rajare hoyonne, raja hotte hoito idu gondorbo obo ba nag jokkho bibhinno jokkho oi pare do, tumi soge soge rago hi gore. Ei suguri ragene jokkene sindi ragiyon, poredi guni dhoni gorib hono hissu no bajinei bekkuno idu pindu tuli tuli bekke guri guri jokkene bekke guri guri oi ekko gajo tole jeinei je halloi sekkene dikkon. Te rajare sombad dinei raja jeinei je hoye hoide, hono ekko sadharon manuj hoito no obe, eto ekkan iye manuj, te tor hono ekkan rajyor ba durghotona onei oi ba onno rajai akromon onei rajyo hara onei edokke guri ecchot hina. Ei sigurinei pije gurinei guri poredi Siddhartho hotte, "Ei mo rajyoan tore dim, tui to thagibi." Sei Bimbisara hoye de ai de. Te olode Siddhartho hotte, "Mor baba ghor olode siye Kopilabostu, 14,000 purmo. Sei rajyo sompod sari ene somajje oyonge, tor rajyo hitte mui goron guri paro." Ei sigurinei tare firedi poredi hotte ei Buddho balo uddeccho mane Buddho jokke Buddho oi paribi, sekke poille poto mojit oinei dhormo prochar guri dibi. Sei mane protiggan mane tare hoda di jeye Siddhartho. Ei sittun jeinei jei Ramputro Uttro ba oi Arakhalar sei guru thakurun idu jeinei jei babonor kormo sthan togeyegoi. Kormo sthan togeyegoi, togey sini bekkani sigi gurinei moner moton no oi, tar sini loi mukti obar pottan no obo mone gurinei guri aro jeinei jei gutte gutte jokke oi je Buddho Goya sidu ei ide sidu lumine oi Ponchoborgiyo sijjo jokkene lagot padi oyon goi, ei sidu lagot padi oni oi. Jokkene ei tara to hobor pande Buddho obo Siddhartho. Ei sidu tare hana haddo aninei habiyonni, pindu soron gurinei habiyonni Buddho ei Siddhartho hudur bhabona gurinei guri iyo ek sapta pore hai, ek dine ekbar hai, ek sapta pore ekbar hai, bibhinno dukko guri 6 bojor hudur bhabona gurinei lab guri no pare jokkene. Ei sekkene hi oye, oi no obode gurinei. Se agedi hotte goda sugei di oi. manuccho. Jokkene mui bhabona gore poredi songkramon gotte gotte hoito mur bujiyo pore, mur buji puri oggen oi jai. Hono ekko deboputro, mitte dristi porayon deboputro, sei hoboran ta bare didegoi. Suddho dada hotte ta pobo nei, Buddho to lak guri no pare, muri jeyegoi ta pobo. Iya, ta pobo bile mojje olode ai, deboputro, Suddho dada hotte, Buddho oide mojje, na Buddho no ode mojje? Ode hotte Buddho no ode mojje. Te Suddho dada biccho no jai. Mo pobo Buddho hotte jonmo oye, Buddho no ole hene moribo, mui biccho no jai. Porobottidi aro sittun, Siddhartho, se mujunge iye, Muruji bojjettun udi uda aro doro moro oye atte gurinei udinei udi aro porobotti somoy leledi ta pobo no more baji age egono. De se debotabo hodi hodi. Te poredi se gurinei bhabona gotte gotte ei tara i gurinei do no obo. Hoide mottun hana habori hana ele ekkana hi ye suri ek mon thik obo, ekka bhabona gotte somadhi estor lab guri parim boi. Ei se sinde gurinei guri poredi jokke pindo soron guri guri heye, sekkene aro ager moto sei sigara, sei heye, sei suri piri peye. Piri peye bei Ponchoborgiyo sujjo mone gotton ede do nei ar ai. Tar bekkani iyai nosto oye, tar mane docche oye oi ai. Eto bhabona guri guri no pai, ikkini aro sei sorir mane misto misto seyara, dol seyara oye no obo ar. Tare sari jeyon do sigune. Ponchoborgiyo sujjo gune jokke sari jeyon doi. Ei somoyor moddhe, Boisakh purnimar moddhe, jokkene sei ghum jade somoyot ghumor sobone dikke de, hi, pachan sobone dikke de. Pachan sobonor moddhe ei sobone dikke de olode oi je te Buddho obo, tar iya gurinei thik guri pachan sobone dikke. Ei sobone dikke te se hari je penne hor oye, ei Boisakh purnimar moddhe, ecche Mongolbar Budhbar jiguri purnima age sigurinei age. Ei siyot jene je oi Nairanjana nodit jene je ekko bor gaj elode, se gajo tolat jene je bor oyegoi, oi jokke Sujota pajechan degi dibo. Ei siyot Sujota pajechan degi iya juguli jugula siyot jokke degi badi guri hono juli dangor. Te olode ei siyot pajechan dinei de pajechan hi ai sidu Nairanjana gadini o hude Buddho Goya. Oi Bodhi Bikko jene je Buddho ei sidu Bojrason henei Marore joy gurinei Buddhotto lab gocche. Ei sidu Buddho lab gurinei Buddho oye. Tekke hotte aneka jati sangsarang sannibisang anibisang hoye debo. Hotte jonme jonme gurinei guri ei griho jibe nirman gocche, sibere hotte togene sundubang. Sigurinei ekkan hoye age. Ikkine hoide se grihor karon mane suk pene suk peyegoi. Jokke se lotte mo hoi gocche ki ar sei eni more ar sei punno punno ar guri no pem, se gurinei ekkan gada hoye de. Ei se gurinei Buddhor jibonor moddhe tar onek hottor sadhonar phole sei Buddho bodhi gyan lab gocche. Ebong ki sittun dhuri dhuri Buddho ei tar dhormo prochar guribo no guribo gotte gotte poredi hobor penei oi je debota Brahma, Deboraj Indro, Sari Lokpal debota ini sekkene tare ei no guribode siyen monot iya gurinei guri hobor penei oi Deboraj Indro Mahabrahma.